Sini sebenarnya kan hambai maru. Sini Sonaram. Amseni bisingo kelajar mo industri salka school English medium school kanani. Sini bukujuk kaisa belai keno biar ni bising kuri ni bising pan belai no khangra ni mano kono. Mau kuri kan botong nani. Oh, tongna nok krinya nugui. Sini Tripura mothani ngui. Sini mo suna mamchani Tripura mothani sini khagnan. Oro sung kok sablekya. Bai kai sini nok no sung kai tangriman. Obone bagai kok sablek mani bisingtui. Sung tini oro jotto pal khaye. Bishes kai sungno oro tin sini je ବ୍ୟବস্থা khai nai sini takuk bongkos. Kaya anno oro kebang borok donation rubai kecini mothani bisingono kuri pano galai kana hambai maru koma hai kuri rongno sungte banai tugui tongo sung truk sung sarkarni bisingtui khlaime pano personally jara bisa suk tongnai rongno obogui sung buskango bo oma haike nok tangran sungwan sugui tongo oma haike sung tini bahaino mia bahaino sung taigya bazar Hezamara bazar, khana ragoro industry Sonaram bama kai tebo clean khanya bagi chungwan suklai tongo. Bahai ke chung chini do phawo kaisa kaham lama nuguiman. Chini jara uklogo phainero boro obono no srungtung obono sung koyo. Khanai bisi gidukma kobangma sarkar phaikya je sarkar yago asuk kobang khomota tomoni yagulo phano o amchaini kri rongni bagai o amchaini kri no kri rong no kri mali borok othoso rang sunungmani khai borok no soi khlai dongo oboni bagai chungkini kha belai tongmali angai sini o amchaini joto sikla rok thamcha khlai nijini gaवनि सामुंनो खिबिवै साकनि कलम तिनो खिख्लायै जों तिनारो सिनि द्रौपदी देबबर्मानो जों नक थांनो नै आगो फाइया थिनांगो बिनि नुखुंगो जेस्रायरो दंगो अबनबो जों ताम ख्लाइमान जों आबो द्रु वान सुकनाय आंगासा ख्लायो अमा हाइकेनो खागोनां बररक आगो फाइथुं सिनो आमचाइनि हाइ ता अन्यनो आमचाइबो आगो फाइथुं आबोनो जों जतनो कबगो